Kini tu ikramatan wing YTF ni hilciberai songsamani sal. Dia sal ni bising tu jeng kini palai leh tunggu salat tirpa genangino sini sikla fanno. Punogoi kini jeng omusum reli ni bising tu. Sini raja ni bebat hamiawan sunggung hekla dopani bagai je hamiawan sunggung. Apa orang jeng omusum reli ni bising tu awak no barter na ni muncungo. Jeng dopani bagai andragun rafano. Yokna ni lama na tu guna ni bagai no. Jeng andragun rafano musun ni jati bay, bini pohor bay. Zaman jeng kini musun reli kayai. Andragun rawa pohor bay ke jeng andragun na mechen mahai no. Dopani bebak osubo sakti hai ke ba. Dopani samungo kebeng nai abo hewan sungai rom no. Jeng abu no message na muncungo. Dopani kaham ni bagai wansuk di. Dopani hamian ni bagai jadi wansuk angke. Cini sikla ro. Tini fil ceburi asai mani salo. Abo hai ke no sumai tangjak. Bus kanga jeng dopano piokna ni bagai. Abo hai ke no jeng andragun dopano. Kebang ma cini bus kanga pohor. Hainai samung kaitanyo jeng ophan manai gini cini bisas. Tei kaisang kataibo. Cini পার্শ্ববর্তী রাষ্ট্র বাংলাদেশও যে কিছু ইলিগেল অ্যাক্টিভিটিস রকমই দঙনি जों खोनामानि बिसिंखै जोंहाबो न प्रटेस्ट खायनानि बागै बा प्रटेस्ट चिनि मुसुन रेलिनि बिसिंखै फुरुंगानि बागै अबो चिनि तिनि न मुसुन रेलि होनै जों वानसगै नावै मान नर अन बागै जों टेबो साननै जों फाइदि दफानि अ हामिया जराव दफानि अ मुनाकनि दंमानि सालनो जों महायकेन याक बा याक थानसा खाबाक्सा क कायसा तै nahar mung kaisa baino जों dofane phiyoknani lamo himlai nunino tini musum relini bisingtei hasteni joto dofani borongno kokkojarnani muchungo hambai kobangma borongno bodol bodol onyo patiro khanye dong haipeno borok tabung mone khaji YTF rok tongnai rokno bandi bui tono mo hai tongnai podra pokok system tongmono tamrok tini salok saklanya musung जों bandi yakmang no asuk bosorongi phaikya bandi yakmani yoknani bagini जों ekota boddo nango thancha nango aboni bagai bandi jagai tongo huni siti tunya jodi no bandi jagai tongo huni simi jodi जों pop sichawi tongo ke जों bandi jakmani yoknani bagai bopro samung tangnai haini bagai nang barbar sawo bandi jakmani yakni yoknani bagai no bubagrana जों buskang tuyei joto chini dofani sikla bura chakra joto no जों khabaksa kha thamcha yapri baksa ke thamjang lai jobawo yapri laja o jobawo borong no bo koinai norobo yapri didi norobo jobawo phan manjudi khorang manjudi nei obono bong thaniwa kok kecharmung te borong no kha kupur bai hamjangma bai ke lamsongna bagai जों सब समय no salbun no जों tiar dongo faidi जों nor no lamsongnai kha kupur bai hamjangma bai ke norok chini dofa yokmani jobawo dadi ke yapri baro bai jadi jotona hambai media rama chino jora man bagai tini chino obong kha unis Amtali Gulaghati YTF by Luazija tini chino musun reli tai YTF ni ajaimani salhai ka foundation de palajari to tini 2025 tini by hingangke bisik berai ka 4 foundation jeng tini bini YTF da ajaimani sallo palajari to bot thayo palajari tini chini Amtali Gulaghati ni ngine ke Jagaibari playground hai ka Jagaibari school ni mato jo chini YTF foundation celebrate no khaijaka kai besuk bisi rongi aro tini participate tini chino jaga faisok paikha chini unis Amtali Gulaghati ni jeta 26 bisi tongmani edisi village o jaga ni joto thaini no leaders tai joto abon bore monetary committee ni primary ni joto leaders rong faisok hoja tini jenoro panda mumisil hai ka ba tamno abo ni sonket tamo musun reli obong khachini YTF central committee by tagijak chini bubagrani bisingti khachini poromgara honorable sir surosni teidul mumbai abo tini sara tripura rajyo ganangai ne kha sara 6 ta wo tamani yagulo sara tripura rajyo ganangai ne jeng tini musun reli khaideni hene ke abo ekta na message tongo je YTF rok tabu phuno bubagrani logi tongo tai jeng thuyasak no bubagrani logi tongnai
tai jung thinango bubagaran logi tongnai tai YTF ro bubagaran bagai neke sembus kang tai bo choba khainai tai jung choba photo khainai ne bagai no jung try khai sabo rok phai tini participate no goi chine o pandawa hoga chine Gulaghati Bidhan Sabha ni MLA honorable Sir Manov tai Unichori Lamni MLA honorable Sir Subut tai aba hakeno joto TWF YTF tai Tibramo than tai senior leader joto phai support ya nin silmung kisu sari ani mung Bablu Deborma YTF Central District President tini foundation di deni bising tei lukurong no norok tamo kisar na busung tabo kobong na busung jeng chine YTF ni foundation ni bising tei jeng lukurong kaisan ko kisar na busung kebo ore bore tangdi jeng bubagran bising tei no chin ti parasor to khje jo manai jeng joto YTF rok tai TWF ti parama jeng joto milogino jeng o samungno khaina nangnai jeng thancha khai tongna nangnai kha baksa yak baksa khaina jeng samung khai nangnai thancha ni bising tei no jeng keplai brongnai jeng salje jeng keplai nangnai obo puitu to nangnai Foruksano jeng puitu makhainai chini ha bubagra chini khaganang maya ganang bubagra jeng bono puitu khaima tongnai bini puitu jeng puitu khaima bising tei no chini tiprasani do phani phirongna bagani chini bubagra chaituk tongo jeng bono puitu khai jeng thancha ma tongnai